Үҙешмәкәр композитор Муса Рәшит улы Смаков. Был исеме беҙҙең республикала йәшәгән һәр йыр моңһөйөүсегә яҡшы таныш. Бәләкәйҙән яҡтылыҡ менән хушлашҡан бала ҙурайғас билдәле композитор булырын алдан белдеме икән? Юҡ, әлбиттә. Тормош мәктәбе Муса ағайҙы төрлө тарафтарға илтә. 8 йәшенән һуҡырҙар һәм күреү һәләте насар булған балалар өсөн тәғәйенләнгән Өфө махсус 28-нсе һанлы мәктәп-интернатына уҡырға инә. Уҡыуын тамамлағас, ҡалала оҙаҡҡа ҡалмай, тыуған яҡтарына әйләнеп ҡайта. Шул осорҙан бирле Муса Рәшит улы тыуған тупрағында ижад һәм эш менән мәшғүл. Оҫта музыкантһыҙ районда бер сарала уҙғарылмай. Муса Смаковтың моңло йырҙары Башҡортостандың төрлө тарафтарына тарала. Уның ижад емештәрен Башҡортостандың билдәле йырсылары башҡара. Тарихҡа килгәндә, Муса ағай үҫмер сағынан ижадҡа керешә. Бөгөнгө көндә композиторҙың 100-дән ашыу йыры бар. Шуларҙың бер өлөшө халыҡ теленә ингән хит йырҙар. Кеше күҙе кеше үтәрә тиҙәр, был бик хак дөрөҫ әйтелгән. Үлгәндәр бит кире ҡайталмайҙар, әйткән һүҙгә һуңлап үкенмә. Зал тулы тамашаны үҙенең сағыу йырҙары, бейеүҙәре, йылы һүҙҙәре менән бөтә республикаға танылыу яулаған. Муса ағайҙың яҡын дуҫтары сәләмләне. Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Муса Рәшит улы Смаков ижад юлын ҡалдырмай. Уның менән осрашырға теләгегеҙ булһа, Мәләүез районының Смак ауылына рәхим итегеҙ. Кеше бәхетенә үрелмәгеҙ, көнләшмәгеҙ, сабыр булығыҙ. Бөгөн мин бәхетле, иртәгә һин, балҡып торһон барыр юлығыҙ. Тыуған ерем Мәләүезем минең, урығым сығыр шишмә төйәге. Ошлы шишмәләргә ҡушылып йырлай, моңға сумған ҡайнар йөрәгем. Халҡым эсһен әйҙә татлы һыуын, моңға сарсағанда күңеле. Ишетерһең һайрап моңло ҡоштар, хистәремдән ташҡан көйөмдө. Күңелемдә урғай моңло шишмә, сылтыр-сылтыр аға урғыла. Тыуған төйәгемдән йырҙар алам. Бар ғүмерем минең моң ғына. Хөрмәтле дуҫтар, ҡаршы алығыҙ сәхнәлә популяр композитор, Башҡортостандың атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Муса Смаков. İlhamı yine gayret
kaldım hepten aldım aşına Doğan yerinin beremin ayrılarını sayrekte Dille yüvenir kontrolatıyış rahmetine yürekte Yerim sopardan dolap il yanaşır dağlar benim Eğer elde onu gönül yetmez İnde gene yattım dünyaya Doğan yerimin bereğimi Ayrılarını yürekte İldim yüvenir tatratıyış Rahmetliye yürekte Doğan yerimin bereğimi Ayrılarını yürekte İldim yüvenir tatratıyış Rahmetliye yürekte İldim yüvenir tatratıyış Rahmetliye yürekte Rahmetliye yürekte Ғана музыкаль мектепке кіріп, 7-ші кластағына оқуға мақсус 22-ші мектепте мектеп-интернатында оқығанда, шунда ғана музыканы мектепке кіріп, Николай Яковлевич Иннокентьев композитордың классында оқығайым. Шунан келгендерінде 76-лерде ардыберлік күйлер язылғанын баянда ойнап, бірінші ерім 78-ші жылда сақта, Доғастар жеңе ғайрат деген. Шон бір үш жыл өзімнің күйлеріме алдым әлі. Оның яйлап китаплар келе баштаны Мөнир Ишбатов күйлеріне купирларын жазылды. Мына Кәусәрия Шафиқова үз шиғырын жіберді. Шон жайлап кетті. Гүлсім Набиуллина шиғырлар ебәрі баштаны. Мына ғымқы елларда өзіміздің мәлі-өз шағырлары менің ауылашым Фәузия апай Юмағұлова күлдеріне мұндан артық кері алдым. Мәриям Кусмаева, Демир Ниятшин, Найля Аюпова, Разиля Құтлығилдина, Фәузия Янтилина күлдеріне ерлар әлі ядыл дейінім. Алла бере бұлдың қасыртта шулар яңғырға тейші. Мына ерсілер мән мөнәсәбәттен естіде көрсін ал. Ерларда сәде келіп алалар ма? Алдан заказ берелер ме ерға не керек? Yok, мен олай заказ бұны сәшемеймін. Тәулі, мен 92 жылда Ғазиммен ұсырашып, танышып онымен Ғазимге шул алтын тойда бердім, кіші бәқтінде урынбәкірді бердім. Шунан оң жайлап кетті-кетті. Онан мәлі Хасан Османовлар бір үш жылылық алдылар күрдіме келіп. Аның мұна Исаур Тайсин алды. Айгүл Шагманова өзбіздің мәлі өзікі ұқала қайта берейінді. Бұл дерлар қарай. Ирік Нұғманов келгейіне ұлда екі ер алды. Алла бере бүгін дерларға дейшілерімді. Өздер келдер, яйлап келе баштадыңдар. Мына нендей хис тойғылардың ойана мына радионан, телевизордан өдігіздің ижадкен ерігіп яңғыраңызды? Хис тойғылар ижадкен шектер кеше ерін іштен менікені мұңғыра қымақта, қайырсықта шайтып таулап қоям. Кетмеді меніше бияламдар неметем. Кеше моторда қиялатып өлеп табайым. Онан тағын ұмтылға, тағын жадып кетем. Мына бірісі таңлаусымен әрбір композитордың деген жазусын кіргенде ерлар ижат үстілердің шағырларын бірісі таңлаусы олайды, бірісі таңлаусы олайды. Ең бірісі таңлаусыларым менің 72-де үйленгенде менің екі туған құстым Озат Исмақов болды. Онымен Андоғастар бір
Кеңе агыра деген енді бірге янтығында көйлерін. Шон 72-де мұнда қайттым бетінде ішлерге Мәлеуз районында Ысмақ ауылында мәдениет йортында ішлей баштаным. Бірінші ерлардан қырларға бердімізде қырлар болды. Нәсиме Соқбаева, Ғалия Ғайфуллақылы, Татлыбаева, шулар асыны биткенде ерсылар, өзінің әуеткер ерсылар, нетен бұна ұқшатып, ерлай бақшарындар. Шан Тұпқан екенсі елда өзімнің бірінші ижат кесемді өткердім. Тұпқан тоғылда өткердім, бүгін үшінші ижат кесем олайым. Бірінші тыңлаушысы мен бұла менде ижат еттім, әршімді жыр ижат еттім, тыңнап барады, қойсылай ұшыры қойсайыр ұшамай деп тыңнатайынды көбірәгі ішті, ішлей тұрғанайды, білігірек қазір үйде бітінде, іштен аштан үйде. Бұлай бек көңілігіне, бек матұрғына жүріп өтайын мен ижат ите башласа аңа тош керек мейінді ояқ жана басып береміз. Қадірлі тамашашылар, бірісінен рахметтім, жұқаттым, біздің ижади коллективті құрмет етіп, бүгін иылғанға бұғаз концертта көңілді бары, Аллаға шүкір. Бүгін мехелге ижадымның бір үлішін көретірге болдым. Мына ижади достарыммен бірге бүтәніне ярдам еткен кішілерге бүтәніне зор рахмет етем. Hem konsertda davom ettirga ruxsat etdi. Популяр композитор Башқұртстанның атқаланған мәдениет хезмәткәре Муса Смаков. Хөрмәтле Муса бай, сәхнәбез түрі һәддәңізден рәхим итеп булдырыгыз. Хәерле кич, кадерле дуслар, һаумаһыгыз, хөрмәтле Ярман һәйүсе тамашасылар. Бүген ерак араларда якынайтып йылган Ярман һәйүсе дусларды һәвәскәр композитор Башқұртстанның атқаланган мәдәният хезмәткәре Муса Рәшит улы Смаковтың бар гомерем минең моң гына исемле иҗат кисәһендә ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Хөрмәтле дуслар, бүгенге Ярман кисәһенә Муса гайдан иҗадына битараф булмаган, уның йырдарын ихлас яратып башкарган һәм тыңлаган тамашасылар йыелгандыр. Иҗат дөньяһына килүсе һәр кемне уйландыра торган мәңгелек төшенсәләр, һәр кем кисерә торган тойгылар бар. Ысынлап та иҗат таланттар эше. Талантың булмай турып иҗатка тотыну үҙеркең менән үзеңде газапка дусар итү тидер. Безнең Муса Рәшит улы ла үзендә таланты барлыгын тоеп, ошо изге эшкә тотынып, бар күңеле менән Ярман дөньяһына сумгандыр. Муса Смаков туган Башкортстаныбызның Ямле Мәләвез районының Смак авылында Зөләйха апай менән Рәшит агайның ишле гаиләһендә туып үсә. Барса авыл малайдары кеүек Нөгеш елгаһында һыу инеп, урам буйлап яланаяк йөгереп, гамһез бала сагын башлай. Әмма кеше гомердәре һынауҙардан тора. 4 кенә яшь булганда бәхетле бала сагының якты көндәре кара төнгә әйләнүе көтелмәгән ысрак була әлбиттә. Кемнеңдер ваямһыҙлығы сәбәпле Муса агай якты дөньяны күрүдән мәхрүм була. Әмма ләкин тормыш дәвам итә. Муса агай төшенкелеккә бирелмәй. Өфө 28 санлы махсус интернат мәктәбенә укырга керә. Бұл мәктәпте тамамлагас 2 ел Өфөнең махсус уку производство берекмәһендә эшсе булып эшләй. Шулай итеп, тормыш сынауҙары Муса агайды 8 яшьлек сагында ук туган авылынан, тугандарынан айырып, сит тарафтарда йөрөтә. Сит ерҙәрҙә йөрөһә лә уның күңеле һәр ваҡыт Ямле Нөгеш буйҙарын, Гөлсәскәле Ямле Туғай яландарын юҡына. Һәм 1978 елда 20 йәшлек егет ямынан үҙенең тыуған яҡтарына әйләнеп ҡайта. Бына хәҙер инде Муса агай 38 йыл тыуған яҡтарынан илһам алып, йырҙар ижад итә. Бүгенге кисәгә безнең Муса агайды ҡотларға дуҫтары, яҡташтары, яратҡан тамашасылары йыйылған.
Хәзер сәхнәбез түренә Мәләвез районы мәдәни ял үзәге директоры Булат Барыюлы Биковты сакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кич, кадерле дуслар, тамашачылар, кунактар, хөрмәтле Муса Рәшит улы. Бүген Мәләвез җирендә олы байрам дигән һич тә хаталанмады, шулай бит дуслар. Шуңа Мәләвез районы хакимияте башлыгы Рөстәм Наилуллович Шәмсетдинов исеменнән бары хакимият, мәдәният бүлеге начальнигы Илшат Рәшит улы Солтангареев һәм бары коллегаларыбыз исеменнән миңа йөкмәтелгән олы бурысты үтәргә рөхсәт итегез дуслар. Хөрмәтле Муса Рәшит улы, һеҙҙе матур күңел байрамығыҙ, ижади кисәгеҙ һәм беҙҙең барыбыҙға ла иң яҡын, иң изге мәҙәниәт өлкәһендә армай-талмай оҙаҡ йылдар эшләүегеҙ айҡанлы, ихлас күңелдән тәбрик итергә рөхсәт итегеҙ. Таланттарға бай Мәләвез җиренең моңлы бер улыһыҙ. Бар ғүмерегеҙ, ижади эшмәкәрлегегеҙ, тыуған еренә тоғролоҡ, яҡындарға сикһеҙ мөхәббәт менән һуғарылған. Һеҙ моңға, көйгә бай шәхес булыу менән бер рәттән замандаштарығыҙ өсөн рух ныҡлығы өлгөһө лә булып тораһығыҙ. Бөгөн бар Мәләвез халҡы бөтә республика һеҙҙе 100-дән ашыу йыр авторы, талантлы композитор булараҡ белә, хөрмәт итә, ижадығыҙҙы күҙәтеп бара. Республика радиоһы һәм телевидениеһы эфирҙарынан да көн һайын тиерлек һеҙҙең көй моңдарығыҙ ағыла. Һеҙҙең тырыш, емешле хөрмәтегеҙ Башҡортостан Республикаһының Мәҙәниәт министрлығы, Мәләвез районы хакимияте тарафынан да юғары баһалана. Күңел ҡылдарын тибрәтерлек, һәр тыңлаусының иң изге хистәрен сағылдыра алған музыкаль әҫәрҙәрегеҙ менән һеҙ яҡташтарығыҙҙың, йыр-моң һөйөүселәрҙең күңелен яулағанһығыҙ, ҙур хөрмәт менән ҡаҙанаһығыҙ. Тыуған Мәләвез еренең мәҙәниәте үҫешенә һеҙ индергән өлөш баһалап бөткөһөҙ, барлыҡ мәҙәниәт һөйөүселәр исеменән һәм шәхсән үҙемдән ҙур рәхмәтемде ҡабул итегеҙ. Алдағы тормошығыҙҙа хәйерле һаулыҡ, оҙон ғүмер, именлек һәм яңы ижади бейеклектәр юлдаш булһын ди Рөстәм Наилуллының ҡотлау хатында. Тамашачылар, дуҫтар, тағы ла бер тантаналы тиерлек мәғлүмәт уҡып үтәм. Администрация муниципального района Мелеузовский район Республики Башкортостан награждает почетной грамотой Мусу Рашитовича Смакова, заслуженного работника культуры Республики Башкортостан, за многолетний добросовестный труд, большой вклад в развитие культуры и искусства района и в связи с 35-летием творческой деятельности. Глава администрации Рустам Наилевич Шамсуддинов. Бары коллегаларыбыздан тағыла бер өҫтәмә һүҙ, әлбиттә, оҙон ғүмерҙәр һеҙгә Муса ағай. Тағыла осрашырға яҙһын һәм ижади уңыштар.
Тормыш мөгъҗизәләре бихисап. Шулар исәбенә мин шигърият менән йыр моңдыла индерер инем. Һәрбер теләгән кеше шагыйрь яки йырсы булып китә алмай. Муса Гаилек оста баян уйнаусы йырсы буларак билдәле булһа, хәзер инде ул популяр композитор буларак киң танылды. 19 яшендә генә уның иң тәүге иҗат җимеше булып, 1972 елда Һандугастар һиңә хайрай йыры языла. Onun күпселек йырлары якташы Мөнир Ишбулатов, шулай ук якташтары Фәүзия Юмагылова, Мәрьям Кусмаева, Наиля Аюпова, Фәүзия Янтилина, Тәнзилә Гыйбадуллина, Тимер Ниятшин, Өфенән Миңлегөл Хисамова, Әлфис Гаязов, Каридилдән Гөлсем Нәбиуллина, Күгәрсендән Рәмил Янбәк, Харраз Байгазин, Рәзилә Котлыгилдина һүзләренә иҗат ителеп, үзенең яраткан тамашасыларын тапты. Хәзер сәхнәбез түренә Мәләвез районы һәм калаһы башкортлары курултайының башкарма комитеты рәисе урынбасары Илмира Юлай кызы Фәйзуллинаны сакырабыз. Рәхмәт итегез. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Муса Рәшит улы. Рөхсәт итегез, Мәләвез районы һәм калаһы башкортлары курултайының котлау сәламын җиткергән. Хөрмәтле Муса Рәшит улы, һезне иҗади тормышыгызның 35 еллык юбилей менән ихлас котлайм. Нигез буйдарының кабатланмас моңдарын, халкыбыз иҗады гәүһәрләрен, мәдәният һәм сәнгатьнең асыл өлгеләрен хаклап һәм байтып, һез халкыбыз күңелендә тәрән ихтирам яулагыз. Һезнең тормыш юлы, иҗат кумарыгыз, дөньяга салыклы карашыгыз күптәргә үлге булып тора. Килер елларда ла гармун моңдарыгыз халкыбызның күңелләрен үстерһен. Йырдарыгыз яшәүгә дәрт өстәһен, канатландырһын. Һез янтиягебездә кабылган сәнгать кояшына дөнья матурланһын, нурланһын. Һезгә киләсәктә лә эшегездән кинәнес табып, дөнья рәхәтләрен күреп, ныклы һаулыкта, күңел бөтенлегендә яшәргә насип булһын. Мәләвез районы һәм калаһы башкортлары курултайы башкарма комитеты рәисе Алик Абдулхай улы Сатныков кул куя. Хөрмәтле Муса Рәшит улы, һез бик бәхетле, чөнки һез ошо авыл мәдәният йортында эшләп, үзегезнең 3нче иҗат кисәгендә үткәрәһегез. Алла бирһә киләсәктә лә республика сәхнәләрендә үзегезнең тагы ла иҗат кисәләрегезне үткәргә насип булһын. Һезгә ныклы һаулык, иҗади уңыштан бар табанда Алла бирһә гөрләтеп яшәргә насип булһын. Рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, сәхнәдә республика йыр бәйгеләре дипломанты Айгөл Шахманова каршы алыгыз. Мин Муса абзыйды күптән беләм. Муса абзыйның йырларын йырлап, наверное, шул йырга һөюҙе ул биргәндер инде. Дәрестән һуң Гөл Муса абзый бит йырларга өйрәтә торгайны. Хорга йырларга өйрәтә торгайны, вокалга өйрәтә торгайны Муса абзый. Шул үсә килә инде. Адактан ул миңа йырлар бирде. Мана 7 йырын алдым. Бүген 2 йырын башкарып үтәсәкмен. Мәләвез һәм 50 яшь дигән йырын башкарам Алла бирһә. Шулай Муса абзый бик әйбәт кеше инде ул безнең. Гел гомер бакый йырлап яшәнә. Касан күрһәң дә гел йырлар яза. Хәлләрне белешеп тора, көнһайын звонит через день булһа да звонит дип һорашып хәлләрне белеп тора. Һорашып тора инде. Кына йырлаганга безнең бүтән артистларда ла белешеп һорашып, звонитшып хәлләрен белеп тора. Муса абзый шул ягда бик әйбәт кеше инде. Дәртле кеше, бер касанда төҗүкелкә биреп йөрмәгән шундый шат кеше, шат күңелле кеше. Thank you.
Әлеге мотор бүгін ижат көніңнен соң күңелден қайна қатлайым. Әлегінде ерлап өткен ерім Байрасағай, Қарасағай вагазындың үдеріне Мәләуіз деп аталды. Муса Смаков күйіне. Хәдір тағында бір ер тәқдим етем келе 50 яш деп атала. Фозия Паймангулова үдеріне Муса Смаков күйі 50 яш. Hürmetli dostlar, bugün Musa Gay'dan ijat kisahına yaktаштарыла dərtlənib kirib etkəndər. Qadir səxnəbət türünə Adıqlan ağıl biləməhi başlığı Ayrat Timirbay-oğlu Şayahmetov'da, Nögüş aksionerlar yanğı əti rəisi Samat Miniğali-oğlu Maqsudov'da, həm Smaka-oğlu Ağineydər uyuşmağın saxarabıdı. Rəxim etəgəz. Hayırlı kez, hürmetli Musa Gay, bugün bizдің көркем ижат кисәгерге көңіл байрамы қылғайылған. Бұна 40 елға яқын еді, біздің үшін, ауылдаштарығы, яқташтарығы үшін, ермін сағанағы болып тұрағы. Еді, ижат еткен ерларығы көбейін, түйеге біздің моторлығына, ауылдаштарымыздың, яқташтарымыздың ішсәнлігіне, алсақлығына арнаған.
Һәр иҗат иткән җирдә улар безгә балалар баксаһынан алып, таныш, якын, бүген инде уларны бар халык яратып өлгерде. Муса агай, һеҙгә бар авыл биләме халкы исеменән, Артанау хөкүмәте исеменән олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Без һеҙҙең менән ысынлап та горурланабыҙ, һеҙҙе хөрмәт итәбеҙ. Артабанғы ижадығыҙға Илһам Ҡомар, үҙегеҙгә ныҡлы һаулыҡ, ғаилә именлеге, уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле Муса Рәшитович, бүгенге матур байрамығыҙ менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайбыҙ. Ауыл эштәндәренән күп итеп ҡайнар сәлам. Без һеҙҙе хөрмәт итәбеҙ, һеҙҙең менән горурланабыҙ, һеҙҙең йырҙарығыҙҙы рәхәтләнеп тыңлайбыҙ һәм йырлайбыҙ. Киләсәктә һеҙгә ижади уңыштар һәм тағын да матур йырҙар яҙырға насип булһын. Байрам менән, Муса Рәшитович. Қадірлі тамашасылар, Муса Рәшитова, бе Арслан биләмәһенә ҡараған ағинәйләр, һеҙҙе оло байрамығыҙ, ижад кисәгеҙ менән ихлас ҡотлайбыҙ. Һеҙҙең ауыл халҡына күрһәткән хеҙмәтегеҙ баһалап үткәһеҙ. Балалар баҡсаһында тәрбиәләнеүселәр өсөн һеҙ иң яратҡан Муса бабай, мәктәп уҡыусыларына һеҙ яҡын дуҫ һәм музыка етәксеһе, ауыл халҡы өсөн моңдар яһы. Сөнки һеҙ үҙегеҙҙең көй моңдарығыҙ аша Смак ауылын, Мәләүез районын, бөтә Башҡортостанға таныттығыҙ. Һеҙҙең ижад иткән бик күп йырҙарығыҙҙы оло байрамдарда, ҙур сәхнәләрҙә йырлайҙар. Смак ауылында төҙөлгән яңы мәҙәниәт йортон асыу кисәһендә хөрмәтле Нөгөш колхозы рәйесе Миңләхмәт Мөхәммәт улы Йомағолов урыны йәннәттә булһын. Был мәҙәниәт йортона һуҡмаҡ мәңге өҙөлмәҫ. Сөнки Муса Рәшит улы Смаков музыкаль етәксе, баянист ҡына түгел, мәҙәниәт йортоның йәне лә, йәме лә тигәйне. Һәм бөгөнгө көндә лә Муса үҙенең хеҙмәте, көй моңдары, халыҡ араһындағы хөрмәте менән был ышанысты тулыһынса аҡланы. Мөхәббәткә һыуһап йөргән йәштәр, янып көйөп, һөйөп йөргәндәр, һағыш әсеһенән өҙөлгәндәр, һиңә килде бөгөн моң һөйгәндәр, уйдар, моңдар, йырҙар мәңге юлдаш, йырҙан башҡа йәшәү күңелһеҙ, кешеләргә йырлап бәхет өләш, йырҙар бит ул мәңге үлемһеҙ. Байрамың менән һине, Муса Рәшитова. Моңлы, йырлы, ижадлы ғүмер теләйем. Біздің Нөгеш Ағидел буйҙарынан тураһында матур йырҙар яҙаһығыҙ. Һәм менә беҙҙең ауыл эшсәндәренән һеҙгә шул тәбиғәттең нейенә бер матур ғына картина һәм һеҙгә мәҙи ярҙам эҙрәк. Ҡәҙерле яҡташтар, мин дә был байрамға килдем. Шиғриәт ул илһам, ул шиғриәт. Шиғриәттән шиғыр туа. Шиғыр йырға, моңға әйләнә. Муса абый шул шиғырҙарҙы матур йырға әйләндерә. Һәм кешегә, беҙгә арата. Мин дә ошо байрамға Муса абыйҙың бәләкәй генә китабын сығарып, ижады тураһында шуны алып килдем. Муса абый һеҙгә ижады уңыштар, тағы ла матур йырҙар яҙып, кешеләрҙең күңелен күтәрегеҙ. Рәхмәт һеҙгә. Күпме илдәр киттем, һыуҙар кистем, күпме мөғжизәләр баҡманым. Тыуып үҫкән ғәзиз төйәгемдән күпме моңлы йырҙар тапҡанмын. Хөрмәтле дуҫтар, ҡаршы алығыҙ сәхнәлә моңлы йыры менән Нәсимә Сүкбаева. Yaşlı qızıl yolda, otlarga qalılım var.
хикаяларның авторы Разия Котлыгелдина. Хәзер һеҙҙең иғтибарға Әминер Ишбулатовтың яҙған йырын тәҡдим иткем килә. Яңғыҙ ҡайыҡ. Ҡайыҡ ул кәмәнең бер төрө. Ҡош дип уйламағыҙ. Yıllar ötken sağlarda
bir yerді башқарып өтәһем килә. Бұл инде Мәрьям апай Күсмәеваның йыры, Муса агай үтенеп һорагайны. Гафу итәм һездән. Бұл йырда шундый тарихка ия, ул Муса үзенең шугатлы һәләтле булуы, алдан аның көйләре булуы, буны әйтеп тора инде. Бер иҗат кисәһендә очрашкандан һоң Мәрьям апай миңа Мәрьям Тимерхан улы Ошо шигырды Мусага биреп карады. Әбиләр суагы дигән бик матур шигырь. Көй язмас микән дип сынап алып кайтып Мусага укып та күрһәттем. Ул көйде миңа үзе халып та куйды ошо йырга. Әбиләр суагы дип атала бул йырда. Рәхим итеп. Насиба Сукбаева, хөрмәтле дуслар, сәхнәгә халыкара республика йыр бәйгеләре лауреаты Динар Халиков каршы алыгыз.
Сағын қайырды, сұрмәтлі қаңғарташтар, яқташтар деп етектендірді бұлар. Зор рахмет мұна Мұсағай құрмет деп сақырғаныңызын. Әқадыр енді рұқсат етегін Мұсағайдың ерін хірге бүләк етіп ерлап өткім келе, Мөнер Ишбулатов өтлеріне Мұса Смаков өткен ердардан «Неге үздім» деп атылар. Булдыктылык кына шөһрәтенләй, дәрәҗәләр юллап баш вата, талантлылар иһә кем булуын иҗаттары менән аңлата. Хөрмәтле дуслар, был шигъри юлдар тап безнең Муса агайга тап килә кебек. Ул бүген дә янып талып иҗат дөньясында кайнай. Йырлар иҗат итүеннән тыш Муса агай республикада узгарылган йыр бәйгеләрдә дә катнаша. Юлдаш 2011 хит парадында һәм Фаил Абдраков исемендәге һәвәскәр композиторлар конкурсында дипломант исеменә лаек була. Хәзер сәхнәбез түренә Башкортстан Республикаһының Укырлар җәмгыяте рәисе Шамил Рави улы Нугманов сакырабыз. Рәхим итегез. Пожелайте Муса здоровья, счастья и новых творческих успехов. От имени республиканской организации
Разрешите вручить благодарственное письмо. Благодарственное письмо. Правление Башкирской республиканской организации Всероссийского общества слепых выражает благодарность члену Мелеузовской местной организации ВОС, заслуженному работнику культуры Республики Башкортостан Смакову Мусе Рашитовичу за активное участие в общественной жизни Башкирской республиканской организации Всероссийского общества слепых. От всей души желаем вам творческих успехов, здоровья и благополучия. Бүгін Мусаны біз құттықтаймыз сол зор байрам білән. Муса ол әйтілдейінде 28-ші көрмеген балалар мәктәп интернатын тамамланы. Мына хәзер исләйм, алар Низамиддинов Салават белән мәктәпкә үк сәхнәгә юл асқайнылар. Бүген мәктәптә Салават белән Муса катнашмайынса бер ниндәй концерт булмасын, алар гел катнашып килделәр инде. Әйтмәй булмас, Мусаның иҗаты еңүләре ысын күңелдән ул еңүнең яртыһы Нәфисә ханымның исемендәдер мөгаен. Алар бүген безнең авылда матур итеп дөнья китәрләр. Хәлләре булгансы кышкырт үстереп, менә Башкортстанда 16 оешма бар, Кукырлар ямгыятының. Шуның арасында Мәләвез оешмаһы ул иң алдынгы оешмалардан берәү. Без Уфага Абдилхак смотрга, фестивальга Уфалар әйтә, ну Муса килгәч, беренче урын Мәләвездә булыр инде мөгаен дип. Хукырлар ямгыят арасында да, авылдашлар арасында да Муса без һинең белән бик горурланабыз. Кайбер вакыт безнең Муса дип мактанып дип барабыз. Шулай булгас, Муса менә һиңә котлау хат тапшырылды инде. Корыкалак авызы кырат, шуңа арасында аксаганда кыптырды шунда. Муса байрам белән. Рәхмәт. Әйдә әле бәрі йырлайық, моң бар сақта күңелдә, ярһу хисләр ярган ташы, күңелдәрдән түгелә. Хөрмәтле дуслар, каршылыгыз сәхнәлә Рәмилә Кримчурина. Yes,
Рәхмәт. Хәзер безнең игътибарыбызга тагы бер йырлап үтәһем килә. Фәүзия Юмагулова күзләренә балкыһын безнең гомер. Сәхнәдә татар халкының шаян быюы белән быйыл телевизион быюы бәйгеһе еңүчеләре Илүзә һәм Илгиз Нигъмәтуллиндар. Күрше тылга күзем төште. Thank
үткән, үкендергән елдар, моңдарын эзмәм әле. Яшьлектә калган елдарның моңын эзләйм әле. Хөрмәтле дуслар, каршы алыгыз сәхнәлә Нурия Бураканова. Саудың тағы бір ері Өзе Мағолова хүдлеріне язған Ките құштар қайтыр өсін. Oy,
Бұл менен бір-екі туған келінім болайды. Мен бір туған келінлерім бағыз, мұны бір туғаным ақ болайды. Мөхәббәттән көсле ни бар тағы, көсле тиҙәр уны үлемдән, кеше уның өсөн тау-таш яра, утһыу кисә үтә сүленән. Мөхәббәттән көсле ни бар тағы, ул ҡартаймай ғүмергә, йылдарында мөхәббәтем минең ҡалыр киләсәкте күрергә. Хөрмәтле дуслар, ысынлап та тормош яны, тормош мәғәнәһе мөхәббәттәлер. Яҡындарыңдың, дуҫтарыңдың һөйгән йәре саф мөхәббәте булмаһа, был донъялар бик күпкә йәмһеҙ булыр ине. Мусағайҙың да ижад иткән йырҙары күбеһе саф мөхәббәткә бағышланған. Хәҙер сәхнәбеҙ түренә мин Юлдаш йыры конкурсы лауреаты Илгиз Ҡолтаевты саҡырам. Сәхнәлә Илгиз Ҡолтаев, ҡаршы алығыҙ. Муса ағай Исмаков менән мин 2010 елда танышҡайным. Шул 2011 елда Юлдаш йырында Өфөлә аның йыры менән туған ерем йыры исеме шул йыр менән мин лауреат исемен алдым мин Уфала Юлдаш йырында 2011 елда. Шунан бирле шул йырҙарны башҡарам инде. Йырҙары бик оҡшай. Шумына бүгін аның концертына келдік. Қалдым ялар өздәне, башқа бір кемне юк, Юлдаш бергә бары миндурда. Өтәгәнән күңелендә беҙ икәүбеҙ, беҙҙән башҡалары яңғыҙҙа. Беҙҙән башҡа барыһылай яңғыҙ кеүек, кемдән ҡалды икән, ҡалды ҡарҙарһыҙ. Унда ятмыштым ҡараңғы көндәр кеүек, ҡайһып ҡалған кеүек йондоҙһоҙ. Беҙҙән башҡа барыһылай яңғыҙ кеүек, кемдән ҡалды икән, ҡалды ҡарҙарһыҙ. Унда ятмыштым ҡараңғы көндәр кеүек, ҡайһып ҡалған кеүек йондоҙһоҙ. Мөхәббәткә беҙҙең серҙе улар баҡлайҙар. Беҙҙең өсөн генә балҡып яна улар, беҙҙең йырҙы ғына йырлайҙар. Беҙҙән башҡа барыһылай яңғыҙ кеүек, кемдән ҡалды икән, ҡалды ҡарҙарһыҙ. Унда ятмыштым ҡараңғы көндәр кеүек, ҡайтып ҡалған кеүек йондоҙһоҙ. Беҙҙән башҡа барыһылай яңғыҙ кеүек, кемдән ҡалды икән, ҡалды ҡарҙарһыҙ. Унда ятмыштым ҡараңғы көндәр кеүек, ҡайтып ҡалған кеүек йондоҙһоҙ. Беҙҙән башҡа барыһылай яңғыҙ кеүек, кемдән ҡалды икән, ҡалды ҡарҙарһыҙ. Унда ятмыштым ҡараңғы көндәр кеүек, ҡайтып ҡалған кеүек йондоҙһоҙ. Беҙҙән башҡа барыһылай яңғыҙ кеүек, кемдән ҡалды икән, ҡалды ҡарҙарһыҙ. Унда ятмыштым ҡараңғы көндәр кеүек, ҡайтып ҡалған кеүек йондоҙһоҙ. Унда ятмыштым ҡараңғы көндәр кеүек, ҡайтып ҡалған кеүек йондоҙһоҙ. Ҡайтып ҡалған кеүек йондоҙһоҙ. Ҡайтып ҡалған кеүек йондоҙһоҙ.
рахмет. Әле бастырған ері Альфисаға Ғаязов, Гүлдан ядылған ер Мұса Ғасмаков күйіне. Қазір енді мына тағын бір ерім бар. Фәузия Юмағұлова Гүлдан ядылған ер. Юф есе көрілмәйін. Рахметіп тыңлағым. Көңілірек! Хоп! Хоп! Матур бардар, ешіп қауышқандар. Құдай яратқан яратылар, бір-бірін табышқандар. Үйік ісі көрілмәді, бірге кеткен жүректер. Тазы өмір кешірген, бір бұлғын тілектер. Үйік ісі көрілмәді, Hürmetli dostlar, Serhinele Musa'nın icatbaş dostu, yoldaş yeri konkursu laureatı Zülfiye Birdigulova karşı alalım. Hayırlı kez, kadirli konaklar, hem kadirlerden kadirli menin icatbaş dostum Musa ağayı. Мен аны Musa ağayды білімден бір туған абзайын хамақ көрем. Көп yılдар аның менен ижат етеді. Әмма аның бір ерін бүгін әверләп кетірдім. Әлге қадір ерлап ешеттіремін. Яңғышылықтарым болға ғафу етір деген. Тәуде баланды ерлайым. Тәуде. Рахим етер.
Мұсағайдың яңа ел деген ері бүгін генә әдәпләнеп үлке ғафу итер яңғышлықтарымға. Dostlarında көңілдері ойнар хиске толғансы Әр толғанда еш жүректі өтіп жолдарды Ешін шатыланып отты көріп жылдарды Әр толғанда еш жүректі өтіп жолдарды Ешін шатыланып Dostlarında көңілдері ойнар хиске толғансы Дерт олғанда еш жүректер өтіп жолдарды Ешін шатыланып отты көріп жылдарды Дерт олғанда еш жүректер өтіп жолдарды Ешін шатыланып Башкорт халкының бейбіт бейеуі хау бойында. Сәхнәдә яңғыш бейүсләр арасында узгарылган бейеу бәйгеһендә беренче дәрәҗә дипломга лаек булусы Нәсимә Сукбаева.
Ayağından büyük. Hürmetli tamашaçılar, köşkü alkışlar bilen karşı alınır. Molla yırları bilen sehnele İrik Nıgımanov. Kaldırın sayıda geçmeyiniz. Ay batkanda, tam atkanda, gülge durman yatkanda şu yollarıma karşı sığan imhanını faytkanda. Ay batkanda, tam atkanda, gülge durman yatkanda şu yollarıma karşı sığan imhanını faytkanda. Ay batkanda, tan atkanda, gülge duman yatkanda şu yollarıma karşı sığan ilhağını faytkanda. Ay batkanda, tan atkanda, gülge duman yatkanda şu yollarıma karşı sığan ilhağını faytkanda. Şu yollarıma karşı sığan imhanını faytkanda. Yollarıma karşı sığan imhanını faytkanda. İmhanını faytkanda. İrik Nıgımanov. Болса айға алқыстар. Шығарылда, мен Ришбат өнеріне желдіріккен, желіткенде деген ерді тұлманы. Бұл бүгін премьера болды. Мұса ағай, Фәузе апай, олардың ижад еместері. Тағыла олардың ижадда еместерінің бірі. Бұл енді ел хайын ауылдарда шәжәрә байрамдары өте. Әмі шәжәрә тұрағында ердар еғыны бүгінгі қайттым. Мұса ағай мен Фәузе апай осы байрамға ядырғанда мақсус. Шының үшін бек бір рәхмет. Бүгін өдімнің есімден, артистар есімінен рәхмет өздер әйткен бөле осы мотор ядар үшін хел ядып тұрған ядарды біз енді өзіміздің сараттан қалабетсе бүтін көсөйді қалып осы ижад емештәрегерді тамашасыға еткерге тырышырбыз. Рәхмет елге. Шәжәрә байрамы.
Şehirler bayramı bulganın işetip bir kalıp yakardan girgenden Tuğanlar ısraşıldır şaklı Yılmayu her kimdin yüzünde Kudlerden şaklıktan yeş tama Lontaşa vurgılar kugelden Tuğanlar ısraşıldır şaklı Yılmayu her kimdin yüzünde Kudlerden şaklıktan yeş tama Lontaşa vurgılar kugelden Şehre kurtarır bulundarsın yarı Tuğandar bulganda ilk kızlı Tuğandar ısraşıldır şaklık Yılmayu her kimdin yüzünde Kudlerden şaklıktan yeş tama Montaşa vurgılar kumelden Tuğandar ısraşıldır şaklık Yılmayu her kimdin yüzünde Kudlerden şaklıktan yeş tama Montaşa vurgılar kumelden Yettersiz Garaset kupmağın dağında Durmuşumda yemler izğirde Demli yanımda tuğanlar barında Tuğanda ısraşılır şaklık Yılmayu her kimdin yüzünde Kudverden şaklıktan yeş tama Montaşa vurgılar kumelden Tuğanda ısraşılır şaklık Yılmayu her kimdin yüzünde Kudlerden şaklıktan yeş tama Montaşa vurgılar kumelden Kudlerden şaklıktan yeş tama Montaşa vurgılar kumelden Musa Dayışmanov, Kıtaşkay. Rahmat. İşkak seyirін башқармаға, işkak seyirін өзім концерт македан башқарам, еме. Мұна бұл шәжәрі байрамы мұна ауылға айтабы, сөнке біз ауылдарымызды ғанып қайтабы. Сөнке әр біріміздің ихталықтары бар, әр біріміздің өзінің ауылында болған тарихтары бар. Соның үшін Шаулай орман тұрағында рахмет етіп тыңлағым. Şavay orman yıllar ilgende Hağındıra balasağım ilke düşkende Hağındıra avlımdım sokur sakır oramdar Elle şunda oynat ülkenge Hağındıra avlımdım kırgara bolumdar Elle şunda alma ülkenge Şavay orman yıllar ilgende Hey! Hağındıra doğan yaklar ilke düşkende
dıştanlar elle şuna keyip ötkenge Halına min asayim dep nazırlandım koygan balın elle şuna urlap eskenge Sallay orman yıllar itkende Halından min avlandı yitke düşkende Halından min adayımda şaklap sorgan kayışlar Elle şuun ededi ötkenge Halından min oladaydım yaptım erlegene Elle şuun işte ötkenge Sallay orman yıllar itkende Hey! Halındıra doğan yalım mitke düşkende Halındıra ağlamdan sotrafandan şişmeden Elle şunu esip ötkenge Halındıra ağlamdan kavurmadım kıvırlık Enne birge günyel asmanlan Halındıra ağlamdan kavurmadım kıvırlık Enne birge günyel asmanlan Elle birge günyel asmanlan Elle birge günyel asmanlan Ирин Кнагоманов. Билгір рахмет. Musa Ağay Paröver. Hürmetli dostlar, sahnede popüler yarısı Altın Ural Halk İcadı Premiya laureatı Zile Osmanova karşılığın. Arasın
Хәерле кис. Ошол тиклем күңелендә моң йөрткән Муса агайның якташлары, мәләвездәр, һәм бүгенге матур кисәләр күрүебезгә ысын күңелдән шатмын. Ысынлап та күңеле тулы, матурлык, күңеле тулы шундый иҗат кымары белән янган кеше генә шундый матур иҗат итә алалар. Шулай бит? Бүген һеҙҙең Муса агай ысын күңелдән горурланабыҙ һәм ошондай матур якташтарығыҙ алдында һеҙҙең йырҙарығыҙҙы бүләк итеүебеҙгә сикһеҙ шатбыҙ. Бер ошолай осрашҡанда Муса агай беҙгә бик матур йырҙарын тәҡдим итте һәм әлеге башҡарған йырҙы ҡар өҫтөндәге усаҡты мин бер тыңлауҙан был йыр минеке тинем. Бик тулҡынланығыс хистәр кисерәм һәр ваҡыт уны башҡарғанда һәм һәр берегеҙгә әйткем килә, туғандар, күңелегеҙҙе йылытырлыҡ усаҡтар һәр ваҡыт йәшәһен, һүнмәһен, дөрләп, янып ҡына торһон. Әлеге көндә менә Юлдаш каналында ошо матур йыр ҙур оборот алды тиһәм дә була, иртәгә хит-парадта билдәле буласаҡ, уның нисәнсе урында булғаны. Әлегә беҙ беренсе, туғандар. Муса агай, әлбиттә, мөхәббәт хаҡында яҙа. Ошо мөхәббәт тулы йырҙарҙы бөгөн һеҙгә ысын күңелдән бүләк итәбеҙ, туғандар. Һәр ваҡыт уның ғаиләһенә шулай уҡ мөхәббәтле йылдар теләйбеҙ, сөнки күңелеңдә матурлыҡ йөрөтһәң, мөхәббәт йөрөтһәң, шундай тағы ла өр-яңы йырҙар тыуып торор тип уйлайбыҙ. Муса агай, һеҙгә оҙон ғүмерҙәр, ижади ғүмерҙәр теләп ҡалабыҙ. Һәм киләһе йырымды шулай уҡ тамашасыларға һеҙҙең исемдән бүләк иткем килә. Серҙәшем был. Бергәләп йырлайбыҙ, туғандар.
Рәхмәт тавышының хейт. Хөрмәтле дуслар, безнең бүген Муса агайды котлаусыларның иге-сиге юк дип әйтһәк тә була. Уны бүген хатта котларга Башкортстанның халык артисты Фәрит агай Бикбулатов та килеп еткән иде, оны көчле алкышлар белән каршы алайык. Муса агай Смаков менән мин танышканга 2 ел гына булып китте. Якындан танышканга, мин әле ушалы музыканы училищеда укып йөргәндә үк 90 елларда ук мин Муса агай турында беләйнем, аның йырдары турында беләйнем. Хыялым бар иде ошо агай менән, бик талантлы композитор абзый менән танышырга. Һәм хыялым тормышка ашты. Шул хәтлем зур шәхес дип әйтергә була Муса агайды. Аның йырдары шул хәтлем үзенчәлекле йырдар ядау. Муса агай үзе кешелек ягыннан да шул хәтлем ябай. Һәм менә бүген инде Муса агайга иҗат кисәһенә килдек. Бүтән эшләребезне ташлап, Муса агайыбыз хәзергә инде без һәр вакыт ярдәм итәргә әзербез. Әлеге вакытта әле мин Муса агайның үз йырын алганмын. Үз йырын әле бик әзер түгелләр йырдар, шуга азрак турабыз инде. Шуга күрә мин Муса агайды ошол сәхнәләр күрүгә бик шатмын. Менің ярымды яратып тыңнаған қыздар, әйеме, олар енді қадір әбейдәр. Мына Муса ұстам, еңе бек зор рахмет. Мені соқырған olsun, әйеме. Мені бүгін спектакльнен қасып, артқы ешіктен қасып, мына келіп еттім. Енің ижат кесіңе. Мына хені көруге бек шатмын. Хаума, ұстам, Муса ұстам. Мына мен хені қарап тұрам да, нешлептір ат бөлек еткім келіп кетті. Кәземді әрміп қарағам мұнда ат түгіл кәзәлі yok. Азамат улам вис алып өткен. Ұзақ ұстам әйді шылай келешейік, мен еңе ат тұрағында ер біле кетем, еме. Еңе әлі әйбет бола, мен әлі әйбет бола. Келіштік ме? Ағақ тұрады атын салманай. Кішнай, менге қараны. Дұңғырлықтар тағып, бейелерді хауып, мәләуізді ятып болманы. Дұңғырлықтар тағып, бейелерді хауып, смаққала еттіп болманы. Атын салманы.
Biliriz hayırlı dostlar, dost bulmaganlar, tuğanlar, tuğan bulmaganlar, abiler, abi bulmaganlar, kadın kızlar, kız bulmaganlar. Bile Musa abinin icad kişisine çıkırga tura geldi. Allah'a şükür, rahmet abi şakırganı için. Bile ulap karımında bir jırım var. Şul hatimiye kışı, bu jırımının gazimini kışı ettin. Uzun kişi bulup oturasın. Bir de sağa sokmadım. Şöyle olsa da bu jırlarga tura gelemigen. Şul hatimiye arada koğulüne ilene şıkmayı da koya bu jır. Koğulündeki tileklerini, bu yok, bu jır değil, yanlış. Bu tuğdayı jırlaytırgan jır. Kişi bəxtine ürülməgiz, gündəşməgiz sabır buluruz. Bugün Musa bəxtli itəgən mələviz, balqıb dursun varır yollarız. Bugün Musa bəxtli itəgəsiz, asfalt bulsun yürür yollarız. Asfalt bulsun yürür yollarız. İsem sana dostlar. Мен Айдар Гараевич. Мен депутат. Bütün işlerimni, kıyağızlarımni, rışkılarımni, hatta prosto kalemlerimni kaldırıp buna sizni görüye geldim, Allah'a şükür. Musa abi rahmat sizine. Kısa uzkan yaptırmağız dostlar. İlk zırlap makaronunu aşağı versek, hazır yine deputat boğaştın makaronu katletmeni aşağı verse, Allah'a şükür. Musa abi, senin için bir jır. Son vakitlerin birisi senin için. Men seni ömrüm boyuna ışıklap bararman senlerden. Üzülse barası yolların, uğraman men köpürgünlerden. Men sizni ömrüm boyuna Musa bey, ışıklap bararman güllerden. Üzülse barası yolların, uğraman men köpürgünlerden. Uğraman men köpürgünlerden. Uğraman men köpürgünlerden. Hop hay. Rahmat bekler, mana Musa Agay'ın icad kisahına artistler kirege tura geldiğinde kötü artistler köbüne kire almay kaldılar. Uzda uşuman yerlarga, ali bugün şul xatın ısılar köp, Musa Agay mine üs yer birdi, üsünde ali şöyle tabıd, ali bugünge yerlamayım. Allah bir ödümden konsertin bulasak, Mart aylarında şunda yerlarman. Musa Agay, yine rahmat, şu nurun menen bütün dünyаны, bütün Başkırstan'ı balkı bulduran Allah'a şükür. Alkışlar Musa Agay'a, rahmat. Әлі ерлесек біз әлі ердар ижад еделесек, шайтып Musa Agay, hine ижады оңыштар, ями, исәнлік хаулық тілеп қалабыз. Рахмат hine, Musa Agay, рахмат. Bir güçlü, молодец, aferin, рахмат, абылығыз. İlsur Taysin. Hürmetli dostlar, Polşalığı sahnede Başkırstan'dan atqalangan artisti Hasan Usmanov. Musa Agay менен тәуге танышуыбыз 2005 жылда болды. Мында Мәләуз районында ауылдарда концерт қойдық. Шунда ең бірінші таныштым. Һәм инде бул миңа ярдарым шунда вәгъдә иткәйне. Кайтып киткәс бер аҙ ваҡыт үтте. Musa Agay кеше аша миңа кассета һәм биреп бирҙе инде.
Әмма ләкин Кыдганска каршы кассетаһы килеп бетмәне. Душмандар да бар, мен алар беләм, ничек кем өчен килеп бетмәгән ул. Бәлки шул кассетала, бәлки түгел, мен иманым камил, ул кассетала Газимага йырлаган йырдар шунда ук булгандыр дип уйлыйм. Кеше бәхетне үлмәгән. Но минең бәхеткә булмаган бу йырдар йырлавы теп түгел. 9 ел үткәсме, 9 ел үткәсме, былтыр элекке еллары мен Мәләвез районына тагыла килдем концерт менән, һәм инде Муса агайның авылына килдек концерт менән. Шунда Муса агай өйләшеп аңлаштык, ысынлап та шул кассета югалган булган. Һәм инде шул концерттан һуң икенче көнне Муса агайларга барып, шул клубка барып, матур итеп икәүләп яйлап ултырып, йырдар һайланып миңа һәм Зиләгә инде. Наконец-то бите икән русча әйтһәң шулай була инде. Мин Муса агайның йырдарын күптәнге хыялым бар ине, үземне репертуарга алдым. Аның йырдарына килгәндә төрле йырдар, хәзерге мәлдә бит инде йырдар күбәйде, ике халкы әйтеп булмай инде, әмма ләкин мин мине яратам, мин мине яратам, бик күп булды, күп йырдар. Ну алар да кирәктер дип уйлыйм, хәзерге тормышта. Ну шулай да теге Муса агайның репертуарына килгәндә, аның йырдарына килгәндә, ул язмыш тураһында, ул тормыш тураһында фәлсәфәви әйтәгәндә, философский русча әйткәндә инде уйландыргыс йырларда бик күп. Менә шуларда репертуарга алдык. Төрле жанрда дип әйтәгәндә аның йырлары. Ул күңелле йырлар бар, муһурак йырлар бар. Менә шуның өчен уйландыра торган йырлар бик күп. Менә репертуарга алдык, һәм инде һеч шиксез бу йырлар халык күңелендә калачак түгел. Шул элекке ел концерт менән булган мәлдә мин инде Муса агайдан һорап куйдым. Муса агай, һең концертыгыз гомумән Мәләвез җирендә үткәне бармы? Юк ди. Мин аптырап калдым. Ничек инде шул хәтлем талант, шул хәтлем моң ияһенең концертын булмаган буга хәтлем. Шул хәтлем теге скромный булу микән русча әйткәндә теге. Һәм инде битәм минең идея булды инде. Төп идея Муса агай әйдәгез, мен әйтәм, концертыгызда оештырайык әле шул Мәләвездә. Һуңнан шул менә бүген инде әйтәгәндә ниһаят уның матур шундый ижади концертын эшләргә булдык. Һәм инде барлык артистлар да куш куллап риза булып килеп беттек. Аллага шөкер, Муса агайды яратабыз. Уныга инде без теләбез итәнлек хаулык иң беренчедән, һәм инде хаулык булһа ул йырдарда туып торыр дип уйлыйм. Күп кенә халык анан матур-матур йырдар көтеп кала. Худайым, был дөньяны яратканга яшәүдәргә ямдар бирдең дин. Яшәүдәргә намыс менән бәхет эзләп тырышырга кәрәк динең дин. Тик бәхетте истә табып булмай, кайда икән уның астызы? Язмыштарда әсәрендәме, язмыштарда балан Тик бәхетте истә табып булмай, кайда икән уның астызы? Язмыштарда әсәрендәме, язмыштарда балан Бәхетләп икәлтәле юлды хикаяны суның юлдары. Язмыштардыр бедүде без һайлайбыз, шул бәхеттәрдә зикер югары. Бәхетемне таптым күңелне, кулдарымда уның астызы. Язмыштарда әсәрендәме, язмыштарда балан Бәхетемне таптым күңелне, кулдарымда уның астызы. Язмыштарда әсәрендәме, язмыштарда балан
Yazmışlarda eserindemi, yazmışlarda balan eseri. Yazmışlarda eserindemi, yazmışlarda balan eseri. Yazmışlarda balan eseri. Yazmışlarda balan eseri. Mana bu yerlardan avtori Hazratay Abdullah ham Musa Ismakov. Dur rahmat bu avtorlarga endi nima aytib o'tahim kerak. Musa bilan 2009-yilda bu haqida tanishdik. Birinchi topqir Malouz rayonining avullarına konsert bilan kelganda Ismakov avuluna bardim, ham endi Musa bilan tanishdik, ona qaytib ketdim. Shunda kassetaga yozib Musaga yebergan kishi aşağı. No, o kasseta menga kelib yetmadi. G'azim Ilyasov baxtına. O kassetalar kishi baxtına urilmagan, ham boshqa yerda u men точно bilaman da bo'lgandirimda. No, shulayda menga yozmagandirim, no shulayda bir былтыр elik yil kelganda shulay avullarda konsert qo'yib yurganda Musaga yandan yaylab, rahatlanib, ikkalab konsertdan ikkinchi kun o'ltirib, zelagalar yerlar qaranib, nimalar yerlar qaranib, sinabda yerlarga kelganda ne bulmahan, hozir men yaratam, onday yerlar ko'p. Ular da qaraganda, ular ko'payib ketdi. Shulayda Musaning ijodina kelganda, uning ijodida turli janrda, tibetdagida turli tematika, Altay To'g'anoq, muhabbat, ham boshqa bek ko'p ayrilib turib boshqa kompozitorlardan. Mana bu yerda men o'zim oldim, yozmish turganda har bir kishining bu yozmishi bor bit endi. Turmushi, yozmishi deganda turli kishining yozmishi turlisa yazılar tibetdagida ham endi o'sha yerda mana yangi yerda men o'zim repertuarga oldim. Ham endi kelasi yerga kelganda o yerinde şolay muhabbat turganda, no, xiyonat turganda. Men shunday tilak bilan repertuarga shulay aldım. Xiyonatlar bo'lmasin degan tilak bilan yerlayim bu yerda bor yerdalar qabul etib, yaratib qabul etalar. Ham endi radioga kelganda barliq Yoldaş radio haysi bilan herga zo'r qaynar salam. Musaga o'sha konsert uyushtirganda ularga zo'r rahmat aytgim keladi. Reklamalar yordam etdilar. Musaga bir yaratib Musaga aytdilar. Musa'nın yerlari kunda terligan qarab turib, herga qaynar salam etdilar. Herga ijodiy o'ngishlar shulay qilinlar. Zo'r rahmat. Bizning isimdan da o'zimning isimdan ijodiy o'ngishlar herga tilayman. Hozirda Oq tuman. Hop. Sıraşkanda ayet olup kalkan idi. Uşlaşkan gazenger kuptu, ak bulut yapkan idi. Ak idi de ak duman, zenger kuptu ak bulut. Udun budgasına kadende, beni bütünley onu. Mühabbetti hakkan gönül, kuz yaş bulup tügelir. Ağrının da ak duman, zenger kutda ak bulut. Udun bulmaz vakadan beni bütünley onu. Ağrının da ak duman, zenger
рәхмәт, Муса Смаков, Мусагай һәм ижади уңышлар теләйбез. Зур рәхмәт. Байрам менән сынапты бүген. Зур байрам беләбез. Зур рәхмәт. Сәхнәле калмык халкының дәртле беюе менән Илүзә һәм Илгиз Нигъмәтуллиндар каршы алыгыз. Гишли, Рунта, Рушеля, Хадрис, Хадрис. Бургин, Шауфнер, Хадрис, Хадрис. Гишли, Рунта, Рушеля, Хадрис, Хадрис. Илүзә һәм Илгиз Нигъмәтуллиндар. Җырла әле дуслым моңлы бергә, киң галәмгә моңың таралһын. Һине тыңлап хатта яшь йөрәктәр, яшәү дәрте илһам көс алган. Хөрмәтле дуслар, каршы алыгыз. Моңлы йырлары менән сәхнәлә Башкортстанның халык артисты Газим Ильясов. Мен Муса Смаков менән 12 еллап танышмын. Иң беренче башлап киткәндә яңа елга ничектер йыр кирәк булды инде. Һәм миңа тәкъдим иттеләр Мусагайның яңа елга арналган йыры бар дип. Шуңа без райондаш, район мәдәният сараенда бергә эшләйдек инде. Урал Бикташев белән икәүләп киске кыш көне Смак авылына киттек, Мусагайды күрәбез дип. Һәм Мусагай менән килеп танышып, оның йырларын алып, кеше бәхете, күтәрә икән бакалдар. Һәм бер-ике йырын алып кайтып киттек инде. Һәм ошо йырлар, Аллага шөкер, мине республикаларга түгел, республиканы ситтелә, популярлык ялларга зур өлеш индерде дип әйтәм инде. Сынапта Мусагайның бик күп йырларын концертта мин башкарам, аның ярты концерт дип әйтерлек. Оның йырлары инде минең репертуарымда, халыкка бик үтә оның йырлары, халыксан. Һәм ул һәр вакыт йыр яза инде, интәүдә миңа шылтыратып, кәңәш аша һәм мин килеп йырларын карап, теге өстендә каймак була бит, шуны һәм каймагын алып китәм дә, шуларды халыкка yetkерәм инде. Бүгін Мусагайның
ижат кисәһе бит уның йырдарынан гына торган концерттар. Концертта бүген Мәләвез калаһында һәм уның йырдарын башкарган республикала танылу яулаган йырчылар да катнашачак. Шуңа Муса агайга исәнлек, саулык, озын гомер, иҗади уңышлар теләп калам инде. Һәм тагы да озак еллар бергә эшләргә асан дигән теләктә калам.
хөрмәтле Мәләвез калаһы тамашачылары һәм безнең яраткан композиторыбыз Мусагай Смаков. Хөрмәтле дуслар, рөхсәт итегез, ошо рәхмәт хаты укып үтәргә. Хөрмәтле Муса Рәшит улы, башкорт йөрә, башкорт моңул, хокланып туялмаслык матурлык дөньяһы. Сөнки элек-электән ярман яратучыларда илаһи заттар белән тиңләгәндәр. Сөнки ярман яратканнарның күңелендә насарлыкка урын юк. Һез дә моңлы йырдар итеп, башкорт сәнгатен үстерүдә зур өлеш индерәгез. Һез бар гомерегезне иҗатка, сәнгатькә багышлаган тыңгыһыз хезмәткәр. Хикәтәле тормыш сынауларын үткән гомер юлыгыз бик күптәргә үрнәк булырлык. Күгәрсен районы мәдәният хезмәткәрләре исеменнән һезгә ихлас рәхмәт сүзләрен җиткереп, кайнап торган тормыш дарьягында эҙегеҙ ҡалырлыҡ бөгөнгөләй дәрт дарманлы, ысын ир-егеттәр хазаттарына эйә булып ҡалыуығыҙҙы теләйбеҙ. Һеҙгә ижади уңыштар, ҡоростай сәләмәтлек, шатлыҡлы аяҙ көндәр юлдаш булһын. Киләсәктә лә дәрт дарманығыҙ һүнмәһен, донъя дарьяларығыҙ тынмаһын. Моңлы йырҙарығыҙ менән тамашаларығыҙҙы һөйөндөрөп тороғоҙ дигән теләктә ҡалабыҙ. Иң изге теләктәр менән Башҡортостанның халыҡ артисы Ғазим Ильясов, Башҡортостанның атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Ришат Бәҙретдинов, Альбина Григорьева, Әсхәт Әлимҡулов, Илшат Илмөхәмәтов, Илгиз һәм Илүзә Ниғматуллиндар. Күгәрсен районы 16-сы ял деген. Хөрмәтле дуслар, мына Муса ағай менән беҙҙе 15 йылдар тирәһе ижад юлы бәйләй. Сынапта иң беренсе йырҙарымды мин 20-нән артык. 20-нән артык диде азырына. 12 йылда. Ҡара, хәтер ҡалайыман. 50 мәғәймәт бетәйем, иң беренсе йырҙы Муса ағайҙан алып, ҡышҡыһын ошо ваҡыттарҙа килеп, Муса ағайҙан яҡтырып алып ҡайтып телевидениеға сығарғайныҡ. Ошо Муса ағайҙың балҡып торһон барыр юлығыҙ дигән йыры менән беҙ сәхнәгә балҡыш яуланыҡ һәм ошо менән һеҙгә Муса ағай ҙур рәхмәтебеҙҙе еткереп ҡалабыҙ һеҙгә. Исламда Муса ағайҙың һәр бер яҙған йырҙарында халыҡсан, халыҡҡа үтеп инә. Менә кеше бәхетенә үрелмәгеҙ, алтын туй йыры, томандар араһында һәм башҡа йырҙары халыҡ йырына әүерелеп бөттө тиһәк тә дөрөҫ булыр. Шулай бит Муса ағай. Һеҙгә әзҙәйенге менән икеләп бергә алла берһә матур итеп тормош көтөп, мына һеҙҙең бит инде половинағыҙ, яртығыҙ еңгәй, һеҙҙең һәр бер йырығыҙҙы ул иң тәүҙә ишетеп, иң тәүҙә һеҙгә баһа бирә, шулай бит. Шуның өсөн еңгәй баҫып һеҙгә бер ҡул сауғылай әләйҙәгән. Молодец, гел Муса ағайҙы шайтып, тәрбиәләп, матур итеп, беҙгә яңы йырҙар ижад итергә ятыр. Һәм хөрмәтле дуҫтар, Муса ағайҙың әле йырланмаған йырҙары миндә bir унмаған йыры бар әле, алла берһә, уны яйлап сығарыбыҙ дигән теләктә булабыҙ инде. Ул көн һайын звонить итеп һорашып тора, был йырҙы эшләнеңме тип контролдән тота, юк инде. Молодец. Хөрмәтле дуҫтар, әле генә һеҙ тыңлап үткән йыр Фаридел һылыуы Гөлсөм Нәбиуллина һүҙҙәренә Муса Смаков ижад иткән йырҙарҙан Һағыш урманында аҙашам дигән йыр булды. Ә хәҙер һеҙҙең иғтибарығыҙға шулай уҡ Гөлсөм Нәбиуллина ижад иткән йырҙарҙан Муса ағай музыкаһы «Мөхәббәттән әрней йөрәгем». Бер ваҡытта ла мөхәббәттән йөрәгем әрнәмәһен. Шулай бит Муса ағай.
Musa Smakov. Zor rahmat, hürmetli Musa, zor rahmat. Buna en birinci yıllardan bulup idi Musa Ağay'dan. Bugün de ettiğince konsertta sol yerlerde en adaktan yerlap koydu. Olayken zakon betinde slaydı birge. Hediye onu şekilden biri Münir Ağay iş bulatır fuzlarına. Ol indi merhum. Bizim konsertlarga yürüy durgan slaydı Musa Ağay. İkilap kile durgan buna. No, bir konaktan isiktir Musa Ağay'dan kayırıldı. Şulay da Musa Ağay bir içmeyeli, özünün yanı yerlerimle bizi kuvandırıp durar. Münir İşbulatov fuzlarına Musa Smakov icad etken hediye tanış yıldan biri Altın Tuy yeri. Yengey menip dansa aytagan ayban olur eyleli. Kileli. Eyde horaybı. Musa Smakov hem Nefise Yengey
Rəhmət. Hürmetli dostlar, hadi şimdi halk yerine öğrülüp bitken Remzine Timirova üzerine Musa Smakov icad etken yerlerden balkıp dursun, barır yolunu, hezdin de yollarını her vakit balkıp dursun. Gaybet mutlarına kalmağız, bağılmağız, zinhar ısratmağız, höyü bir tuzlaklı klanlağız, keşi bəxtine uğrilmeğiz, günləşmeğiz sabır bulağız, bugün min bəxtli girdəgəkin, baltıqdırın barır yolağız. Günləşməgiz sabır bulağız, bugün min bəxtli girdəgəkin, baltıqdırın barır yolağız. Keşi ülik, keşi utrədiydən, ömür bir xaldırı seydelgən, ülgənlər bitgiri qaytalmaydar, əyken ülge hunap günmə, keşi bəxtine uğrilməgiz, günləşməgiz sabır bulağız, bugün min bəxtli girdəgəkin, baltıqdırın barır yolağız, keşi bəxtine uğrilməgiz, günləşməgiz sabır bulağız, bugün min bəxtli girdəgəkin, baltıqdırın barır yolağız. Keşi bəxtine uğrilməgiz, günləşməgiz sabır bulağız, bugün min bəxtli girdəgəkin, baltıqdırın barır yolağız. Keşi bəxtine uğrilməgiz, günləşməgiz sabır bulağız, bugün min bəxtli girdəgəkin, baltıqdırın barır yolağız. Bugün min bəxtli girdəgəkin, baltıqdırın barır yolağız. Baltıqdırın barır yolağız. Baltıqdırın barır yolağız. Musa Smakov! Başkıstan'ın Xalaqatçısı Gazi İlyasov hem Başkıstan'ın Akkadagan Medeniyet Hizmetleri Musa Smakov. Күңелем тулы йырның, халкыбызын йырлап, яңа йыртлар килә табаһым. Йырым менән һеҙҙең күңелдәргә килә минең кереп ҡалаһым. Хөрмәтле Муса ағай, киләсәктә лә дәртле, моңло йырҙарығыҙ менән тамашасыларығыҙҙы һөйөндөрөп торорһоғоҙ дигән теләктә ҡалабыҙ. Һеҙгә киләсәктә яңы ижади йомоштар, яңы ҡаҙаныштар, яңы бейеклектәр юлдаш булһын. Һәм бөгөнгө кисәнең төп сәбәпсеһе булараҡ туйҙы һеҙгә тапшырабыҙ. Рәхим итегеҙ. Мен беренсенен рәхмәт әйтермен тормыш иптәшем Нәфисәгә, минең һәр вакыт терәк булып, ошо еңел булмаган тормышта ва исәнлек һаулык тагын бергә озын еллар ишәргә булып
Мына икесінен әйтердім туғандарыма бүгін мына мені тәбірік етіп, дәрдеу келіп отырғандарына әзге зор рахмет. Шуан үшіншіден әйтердім менің достарыма, Салих Рәмзия Исақаевларға, Зинфир һәм Мөнирә Фараховларға, Мақсудов Зөфәр һәм Минзирәләргә, оларға тоже рәхмәт. Шуңа әйтмәкче булам, үземнең мына иҗатташ коллектив дусларыма, Айгөл Хылу Шагмановага, Илсур Усты Тайсинға, Ерик Усты Нурмановқа, фамилиям тонда Галиместин девам жылы. Сон Динар Хусты Халиковқа, Рәмилә Хылу Кырмышурина, Нәсимә Хылу Суқбаева, Нурия Келин Мураканова, һәм Муса Смаковқа. Хәйләрегенізі қалай? Аллаға шүкір ме? Бізге Аллаға шүкір турасына бір әнімді сөйлеймді, шан тамамақ қойырмын. Бұғыш вақытында бір башқұртта ебермекші болғандарды немістер тылына. Жоқ, бармайым енді, немістен білмейді деп жетеді. Радна немістен берге әркмей. Неміс офицері қола өлі кетіп барғанда келді, қолды өтәрені қай кеттер тәні өтәрді бір әмеді өтмей оға. Жан кетіп барады дейі. Неміс офицері қоршына келеді, дәм әйтерге ұмытқылы оған. Жан тұрғанда бол, келіп еткәсі. Хәлләрін сектеп ұра екен. Неміс офицері әйтеді, Аллаға шүкір деді, ұрға башқа күзі қайды. Солай Мұсағай өзімді шаян, ұстар. Айрым рахмат әйтердім Хасан Хамзилер Усмановларға. Олар тәқдим еттілер ошы концертті ішлерге деп. Онан 2 ел Илсур Тайсинда шолық өтілі үйлеп тәқдим еттеймді. Хасанға зор рахмет, һәм бүтінлемені ол тапшырды ішлені. Неге нетіп? Егіттер көтәріп алды, Ғазима қайда бар. Ейдәгі ішлей біттім. Барақла көтәріп алдыға. Айрым рахмет әйтердім Бүгәрсенлерге. Бүгәрсенлер? Потому что олар, не үшін дегем, олар бәрел көбілер, даже олу ұйық телевиденің директорында үйінен соғарғанына үйреп. Оны қыла телевидті. Әсқатқа, Ишатқа, Рүстемге, Альбинаға айрым рахмет, Ғазимге, Илгизге, Әнисеге, Гүлфияге, тағын олар келер етелер, машина етмәні, тағын 50 кеші келер етелер. Рахмет, бітәлгелі. Ошай, арымай, қалмай ғана қарап тұрғансын біздің концертімізді. Алла берді, ертегі тағын қойып қойып. Рахмет. Рәхмәт Мусағай, келесекте һеҙгә ныҡлы сәләмәтлек юлдаш булһын. Хөрмәтле тамашасылар, Мусағай Исмаковтың ижадын хөрмәт итеп бүгенге кисәгә килеүегеҙ өсөн оло рәхмәт һүҙҙәрен еткерәбеҙ. Киләсәктә һеҙгә шатлыҡлы аяҙ көндәр, бәхетле миҙгелдәр насип булһын. Бүгенге сараны ойошторған Мәләүез ҡала мәҙәниәт һарайы хеҙмәткәрҙәренә шулай уҡ оло рәхмәт һүҙҙәрен еткерәбеҙ. Барығыҙға ла ғаилә именлеге, аяҙ көндәр, именлек, сәләмәтлек, уңыштар, аяҙ көндәр теләп, һеҙҙең менән һаубуллашабыҙ. Байрам менән, яңы осрашыуҙарға тиклем һау сәләмәт булығыҙ.